Baengh orn ndorm, a'hneiv nyei duqv buatc weic zungv jiu-baang muoz-doic daaih, longc ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. We are glad to have the Moore family to join us and Ivy today. Ninh wuov Janx, ninh wuov, wuov dauh Ivy sieqv yiem Janx-Kaeqv deic-bung, kuv jangx taux mbuo naaiv, wuov mbuo naaiv daaih ninh doqc sou yiem wuov Redding Christian School dorngh, Janx-Kaeqv nor. So a'hneiv nyei duqv ninh mbuo zungv caux yiem naaiv. Hnangv nor mbuo longc mbuo nyei nzung mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh nyei en, hnangv nor bun mbuo ziex nyungc yiem mbuo maengc loz mbuo hnangv nor aengx maaih buonc aengx haih bun nzuonx Tin-Hungh. Ih ndorm camv nyei mbuo baaux nyei nzung jangx taux Tin-Hungh nyei en, loz mbuo aengx hnangv nor maaih buonc yiem ninh nyei guoqv, yiem naaiv mbuo naaiv laangz nyei naaiv jiu-baang mbuo hnangv nor maaih buonc aengx haih bun nzuonx Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun mbuo nyungc-nyungc yiem mbuo maengc. Hnangv nor mbuo yietc zungv juangc baaux ceng Tin-Hungh oc. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv, tov meih nzaaux yie cing-nzengc daaih. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc, dor-ziec ceng yie nyei Njoux Ziouv, dor-ziec ceng yie nyei Njoux Ziouv. Tov Njoux Ziouv gunv yie nyei buoz, zanc-zanc kungx zoux longx bun mienh. Tov meih gunv nzengc yie nyei nzauh, dorh yie yangh ziangh meih nyei jauv, dorh yie yangh ziangh meih nyei jauv. Oix longc qiex yietc seix baaux nzung, ceng Ziouv Yesu yie nyei Hungh. Gunv yie nyei nzuih baengh hatc jienv, zanc-zanc zunv meih nyei kuv fienx, zanc-zanc zunv meih nyei kuv fienx. Yie nyei nyaanh caux yie nyei jiem, yietc zungv fongc horc bun Ziouv ganh. Yie nyei cong-mengh hiuv haaix nyungc, zorqv bun meih sueih meih ganh longx, zorqv bun meih sueih meih ganh longx. Tov Ziouv gunv jienv yie nyei eix, yiem naaiv mingh maiv fungx ganh nyei. Yie nyei hnyouv yie tov meih yiem, zoux meih cing-nzengc nyei singx-dinc, zoux meih cing-nzengc nyei singx-dinc. Yie hnyouv hnamv haic nyei nyungc-nyungc, yietc zungv yie dorh daaih bun Ziouv, fun yie ganh zoux meih nyei bou. Tov meih zipv yie zoux yie Ziouv, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. Yie corc yietc zungv fungx bun Yesu, ninh corc yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, corc yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie corc yietc zungv fungx bun Yesu, corc yietc zungv hietv ninh nza'hmien. qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx biauv caux gong. Oix bun Ziouv Yesu yietc liuz dorh yie. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ning. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Yie oix hnyaux suonc taaih dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx maaih mengh hoc. Yie ziepc zuoqv nyei zoux puix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ning. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh orn-lorqc. Yie maiv oix yangh ganh jiex naaiv beiv nyei jauv-hingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie cuotv taux zuiz nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ning. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Aamen. Ganh hnyouv, yie mbuo Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx daaih naaiv daaih juangc jienv yie naaiv ceng baaix Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei mengh za'gengh hlo, Ziouv nyei mengh za'gengh jaaix haic, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Tov Ziouv tengx yie mbuo camv-camv nyei ceng Ziouv, maiv gunv yiem biauv fai yiem haaix ndau, bun yie mbuo zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Zanc Ziouv yie mbuo weic Ziouv nyei en duqv taux naaiv daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Sing bun ninh maaih qaqv zunh doz, tengx yie mbuo porv mengh Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo nyei sienx fim maaih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziqc Ziouv oc. Zanc yie mbuo daux gaux hnangv naaiv dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov goiv nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac buangh lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie zoux fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie zoux fongc horc cingx nyei lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, yie fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Nyungc mbuo daux gaux oc. O yie mingh zien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv goux jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, laengz zingh haic yie mbuo yaac duqv juangc jienv naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun maaih qaqv yaac bun dauh dauh maaih gong. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv bun yie mbuo. Ih zanc zongh Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo camv nyei, mv baac yie mbuo zorqv deix fungx nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv gong. Ziouv aac, laengz zingh haic oc. Dongh maaih gong zoux nyei yaac Ziouv nyei qaqv bun, mv maaih gong zoux nyei yaac Ziouv ceix en ceix fuqv bun, fih hnangv duqv longc duqv nyanc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi muov Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc taux 15 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to mbuo koi jienv mingh oc, mbuo hneiv nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Yie haiz taux mv daan gorngv ziex nzunc aqc nyei, mv baac nzunc baav mbuo buangh zuqc sic nor mbuo hnangv nor naaic taux hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mv gunv ndongc haaix go ndongc haaix leih hmuangv doic, mv baac ninh haih bun qaqv mbuo haih zoux duqv mingh oc, haih zoux duqv tong, haih zoux duqv toux nyei. Nzunc baav mbuo buangh zuqc mbuo naaic taux ninh nyei, mv baac mbuo haaix zanc baac mbuo jangx jienv daux gaux weic jienv ninh mbuo, weic zuqc hiuv duqv nyei naaic mv zeiz hungh aqc nyei oc. Mbuo zinh ndaangc mbuo yiem nyei deic-bung mbuo hiuv duqv nyei. Liuz nor ih zanc mbuo taux naaiv daaih naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo lauh lauh mbuox deix mbuo jauv loz loz haiz deix naaic, da'hnangv jangx mbuo haiz daux gaux nor orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei, weic zuqc naaic tengx duqv mbuo, tengx duqv zuqc mbuo nyei, weic zuqc mbuo jangx taux naaic gengh longx nyei ziangh hoc bun mbuo. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv yaac gengh longx haic bun mbuo oc. Liuz nor laengz zingh mbuo mienh muoz nyei, mv daan gorngv tengx ninh mbuo daux gaux, tengx ziex zinh nyaanh ninh mbuo la'haaix, hiuv duqv naaic aqc nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo yiem nyei dorngx mv zeiz hungh hec oc. Mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv se gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo haih yiem duqv nyei, yaac haih diev duqv nyei. Ninh mbuo se benx mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux oc, benx haengh douh, mbuo nyei haengh douh yiem naaic, caux yiem camv norm dorngx nyei. Ih ndorm oc, gorngv mbuo naaiv hnangv liuz nor, ih ndorm mbuo nyei hoz dauh mbuo gorngv taux gorngv oc, fongc horc nyei mouz deic. Mbuo juangc jienv hoqc taux ziex nyungc mouz deic. Mbuo hoqc taux gorngv maengc nyei mouz deic, hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic, hoqc taux gorngv oc daux gaux nyei mouz deic, hoqc taux gorngv ziex wuom nyei mouz deic. Liuz ih hnoi mbuo lengc jeiv juangc jienv hoqc taux gorngv oc fongc horc nyei mouz deic, the purpose of giving. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc taux 15 yiemc. Yie wuov 1710 wuov minc wuov, se gorngv mbuo buatc nzengc nor, 1710 wuov minc mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc mingh taux 15 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix fuqv nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Ninh zoux longx bun nyei jauv yietc liuz yiem. Tin-Hungh ceix nyim bun zuangx nyei mienh, yaac ceix hnaangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih meih mbuo qiemx longc nyei nyim, yaac bun nyim hlo daaih. Meih mbuo zoux longx nyei sic ziouc hnangv cun-gaeng nor bungx zuoqc. Ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv oix weic meih mbuo jiu bun yie dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan tengx ninh mbuo duqv qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv, mv baac bun mienh camv laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv naaiv nor gapv nyaanh nzie mienh, mienh camv ziouc oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo zoux hnyouv jangv tengx ninh mbuo yaac tengx zuangx mienh, ziouc bun cing meih mbuo nyiemc Giduc yaac gan longx Giduc nyei kuv fienx. Ninh mbuo gengh oix jangx haic meih mbuo, ziouc tengx meih mbuo daux gaux weic zuqc Tin-Hungh ceix nyei domh en bun meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, meih siev jienv meih nyei Dorn, siev jienv Yesu Giduc. Yesu Giduc siev jienv ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo, Zaangc Diex. Maiv maaih haaix nyungc yie mbuo fongc horc nyei. Maiv maaih haaix nyungc yie mbuo siev nyei. Mv gunv yie mbuo maengc fai ni, yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc fai ni, mv haih bei taux Ziouv siev weic yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc yiem Ziouv nyei waac, haih mangc duqv tong yiem Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, meih siev nyungc-nyungc weic yie mbuo. Yie mbuo hnangv nor siev yie mbuo nyei maengc weic meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en yaac jangx taux yie ganh nyei muoc. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh hnamv taux gorngv ninh siev ninh nyei maengc yiem wuov zoux haeng douh, mv baac zien-zien nor mv zeiz siev ninh nyei maengc, Zaangc Diex. Ziouv nyei en gengh longx haic, bun ninh maaih qangx yiem wuov fu-sux Ziouv, hiuv duqv ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei haih namx hnyouv. Zaangc Diex, yaac aqc bun yie mbuo hnangv nor gengh haih orn ninh mbuo hnyouv. Mv baac yietc nyungc yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, orn ninh mbuo hnyouv, dongh ninh mbuo buangh zuqc namx nyei ziangh hoc bun ninh mbuo jangx jienv, dongh ninh mbuo zoux nyei sic naaic benx dongh Ziouv paaiv nyei sic, benx kuv nyei sic, bun ninh mbuo mv dungx namx hnyouv. Taux ziangh hoc dongh ninh mbuo zuangx nyei, ninh mbuo haih duqv siou, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yiem naaiv yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh bieqc hnyouv gorngv, hnangv Ziouv nyei waac gorngv, yie mbuo zuangx camv, yie mbuo yaac siou duqv camv, zuangx zoqc, siou duqv zoqc. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo zuangx lauh nyei mv baac mv gaengh duqv siou. Mv baac mv gunv zaih dangh nziouv zanc, maaih hnoi dongh yie mbuo buangh zuqc Ziouv nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc yie mbuo zuangx nyei, yie mbuo haih duqv siou, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, njaaux yie mbuo hnangv nor fongc horc yie mbuo ganh nyei maengc, fongc horc yie mbuo ganh nyei zingh ginx, fongc horc yie mbuo nyei ziangh hoc, fongc horc yie mbuo nyei zinh nyaanh bun Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc naaiv mv zeiz gorngv zoux benx leiz yie mbuo horpc zuqc fongc horc, oix zuqc fongc horc, mv zeiz. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo hnamv Ziouv, weic zuqc yie mbuo maaih hnyouv fu-sux Ziouv, yie mbuo zoux nyei biux mengh taux yie mbuo nyei hnamv bun taux meih, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv meih nyei en zingh, zieqv duqv meih nyei fuqv liouc taux bun yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux fongc horc, jienv nyei fongc horc nyei mouz deic. Gorngv taux naaiv nor aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv taux, hoqc taux fongc horc nyei mouz deic naaiv, ndaangc mbuo hoqc taux mbuo zuqc naaic taux waac. Naaic taux ih joux waac, Tin-Hungh zoux haaix nyungc heuc mbuo oc, oix zuqc fongc horc ninh? Tin-Hungh zoux haaix nyungc heuc mbuo zuqc fongc horc ninh? Ninh qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh fai? Gorngv taux naaiv naaic mbuo zuqc naaic taux Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh fai? Dau nyei waac oc, Tin-Hungh mv qiemx zuqc, weic zuqc nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Liemh mbuo ganh nyei maengc zungv Tin-Hungh nyei. Mv baac weic naaiv oc, hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh, se gorngv oc, Tin-Hungh zoux haaix nyungc oix mbuo fongc horc? Tin-Hungh oix mbuo longc mbuo nyei nyaanh fai? Qiemx zuqc mbuo nyaanh fai? Mv qiemx zuqc oc. Zoux haaix nyungc hnangv nor mbuo zuqc fongc horc? Weic naaiv mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc yie zuqc fongc horc dongh yie longc yie nyei qaqv zoux gong daaih? A'jang mbuo haiz taux daux gaux oc, meih mbuo maaih qaqv zoux gong naaic, mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv daaih hnangv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zieqv duqv oc, mbuo longc qaqv kouv nyei bietv daaih nyei nyaanh, zoux haaix nyungc zuqc fongc horc? Se gorngv Tin-Hungh mv qiemx zuqc longc nyei nyaanh naaic, zoux haaix nyungc mbuo buatc buoqc zaangc nyei ziangh hoc buatc mienh heuc fongc horc, buatc bun jienv ga'naaiv jiex mingh gorngv heuc fongc horc? Se gorngv Tin-Hungh mv qiemx zuqc longc, hnangv nor mienh zoux haaix nyungc heuc mbuo fongc horc? Mbuo nyei zinh nyaanh caux mbuo hnangv haaix nor fongc horc, fai mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc naaic, maaih jiu tong nyei. Naaic bun mbuo mangc taux mbuo fongc horc nyei jauv caux mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh buoqc zaangc naaic maaih jiu tong. Gorngv maaih benx fangx zeiv buangv mbuo mangc duqv hiuv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, mbuo gorngv taux gorngv mbuo hoqc taux fongc horc nyei mouz deic weic haaix nyungc mbuo fongc horc. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuo gorngv mbuo fongc horc, fongc horc nyei eix leiz naaic haaix nyungc, ninh nyei principle. Liuz daaih naaiv oc, mbuo mangc gaax fongc horc naaic maaih camv nyungc zeiv nyei, maaih ninh nyei paradigm fai ninh nyei model oc, camv nyei. Ziex nyungc hoz dauh fai nyungc zeiv gorngv taux gorngv mienh fongc horc yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor fongc horc. Buo nyungc mbuo hoqc taux, hoqc taux fongc horc nyei mouz deic, hoqc taux fongc horc nyei eix leiz, taux hoqc fongc horc nyei nyungc zeiv. Ging-Sou naaic gorngv camv nyei taux zinh nyaanh nyei jauv oc, yiem naaiv naaic. Camv nyei gorngv taux naaiv. Da'yietv Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv taux gorngv yietc zungv zinh nyaanh yiem naaiv lungh ndiev naaic se Tin-Hungh nyei. Nyaanh se Tin-Hungh nyei. Hakv^nqaai Sou oc, Hakv^nqaai da'2 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Jiem se yie nyei, nyaanh se yie nyei. Weic zuqc haaix nyungc jiem se Tin-Hungh nyei, nyaanh se Tin-Hungh nyei oc? Weic zuqc lungh ndiev naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Jiem nyei ga'ndiev ndau zorqv cuotv daaih oc, nyaanh nyei ga'ndiev ndau lorz cuotv daaih, naaic Tin-Hungh zeix daaih, naaic benx Tin-Hungh nyei. Mv daan hnangv oc, Weic haaix nyungc Tin-Hungh mv daan gorngv ninh zeix hnangv, ninh gorngv da'nyeic nyungc ninh gorngv Tin-Hungh ninh gorngv ninh mbuo bun mbuo maaih banh zeic bietv duqv nyaanh. A'jang mbuo haiz mienh daux gaux mbuo gorngv taux gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zoux gong, bun mbuo maaih gong. Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo maaih zinh nyaanh, mbuo maaih qaqv naaic, maaih banh zeic naaic weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun mienh maaih banh zeic butv zoih oc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 18 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc ngaengc waac hnangv wuov norm hnoi. Naaiv lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh oc, mv baac bun taux mbuo njaaux taux nyungc gorngv mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv. Mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih mingh bietv zinh nyaanh naaic, se Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv daaih hnangv. Se gorngv mbuo hnamv mingh hnamv daaih nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic. Tin-Hungh bun mbuo naaiv zoux haaix nyungc nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc se gorngv mbuo nyanc naaic mbuo hnamv taux nor, zien nyei mbuo maaih qaqv bietv mv baac Tin-Hungh bun mienh zuangx daaih. Mienh maaih qaqv zuangx mv baac Tin-Hungh bun mienh maaih ndau, ndau naaic Tin-Hungh nyei. Mv gunv gorngv mienh maaih nyim zuangx mv baac Tin-Hungh bun deix nyim haih hlo daaih. Gunv mingh gorngv mingh gorngv daaih, corng mingh corng daaih nor, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh. Gorn naaic yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv oc, mbuo maaih zinh nyaanh nyei jauv yaac yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zieqv duqv nor jienv nyei bun mbuo weic zuqc hnangv haaix nor? Weic zuqc yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo benx nyei mienh oc, mbuo butv zoih nyei mienh, yiem jiu-baang nyei mienh naaiv, mbuo butv zoih Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc hatc yiem baamh gen nyei butv zoih mienh maiv dungx zoux maux yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Butv zoih nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih nor, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv kaux zinh nyaanh nyei jauv. Ninh mbuo kaux Tin-Hungh dongh bun ninh mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh. Fih hnangv nyei, yiem Ging-Sou Baulo gorngv mbuox Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 7 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 7 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih maaih haaix nyungc maiv zeiz meih zipv daaih? Wuov nyungc se gorngv meih zipv daaih, meih weic haaix diuc bungx waac-maux hnangv maiv zeiz meih zipv daaih nor? Gorngv nyei eix leiz naaic, nyungc-nyungc mbuo maaih daaih naaic, Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih hnangv. Mbuo mv horpc zuqc gorngv daaih ceng nyei jauv. Yie haiz maaih camv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih nyei oc, ninh mbuo cuotv ndau mingh gorngv daaih benx ceng nyei jauv, ceng taux ninh mbuo maaih nyei cie, maaih nyei biauv, maaih nyei ga'naaiv. Fu'jueiv mv baac Tin-Hungh bun daaih hnangv oc. Mbuo haaix nyungc oix ceng, hnangv Baulo gorngv, haaix nyungc oix ceng, ceng Tin-Hungh, mv zeiz ceng mbuo maaih nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv baac dongh mbuo mv maaih nyei ni oc, dongh mbuo mv maaih nyei wuov deix mienh mbuo hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun maaih deix mienh maaih banh zeic haih bietv duqv haih benx butv zoih mienh. Butv zoih mienh mv horpc zuqc zoux maux. Mv baac mv maaih nyei mienh ni oc, mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo yaac mv dungx maux. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 9 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo camv-nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Matv^tai Sou 6 zaang 24 yiemc gorngv, Maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh mbuo nzorng dauh fai hnamv wuov dauh, maiv zeiz ninh mbuo oix taaih wuov dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux i dauh nyei bou, maiv haih zoux nyaanh nyei bou fai zoux Ziouv nyei bou. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zinh nyaanh nyei jauv gorngv taux naaiv oc. Mbuo mangc camv nyei, weic zuqc maaih mienh mv haih daaih buoqc zaangc yiem naaiv, weic zuqc ninh mbuo bun nyaanh zoux ninh mbuo ziouv. Liuz ninh mbuo mv zeiz bun Tin-Hungh zoux ziouv. Liuz ninh mbuo zieqv duqv gorngv haaix nyungc jienv bun ninh mbuo, ninh mbuo ginv hnangv wuov nor. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zoux nyei, mbuo zuqc zaah taux mbuo nyei motive, mbuo nyei mouz deic, zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Weic naaiv mbuo hoqc taux zoux haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang zoux dongh mbuo zoux nyei, zoux haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang fongc horc. Fongc horc nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc? Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux fongc horc nyei mouz deic se hnangv naaiv. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, maaih mienh zorqv 10 gouv yietc gouv daaih fongc horc. Yiem loz-ngaengc waac nyei leiz naaic hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac naaic, maaih deix mienh zoux daaih naaic hnangv benx aapv wuov nor. Mv deix 10 gouv yietc gouv naaic zuqc fongc horc, mv zeiz nor benx nimc Tin-Hungh nyei nyaanh. Mv baac yiem loz-ngaengc waac yaac maaih mienh buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc yaac maaih nyei. Yiem Da'yietv Zunh Doic Douh, Da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang 9 yiemc ninh gorngv, Zuangx baeqc fingx ziouc a'hneiv weic zuqc naaiv deix mienh buangv hnyouv cuotv fim fongc horc bun Ziouv. Ndaawitv Hungh yaac za'gengh njien-youh haic. Ninh mbuo fongc horc daaih gomv fai ceix zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Liuz maaih mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv zeiz nyei, Tin-Hungh heuc yie hnangv nor zoux orqc. Naaiv maaih deix mienh fongc horc haaix jaax aapv nor. Liuz zuqc hnoi naaic ninh mbuo mv oix hnangv nor zoux, ninh mbuo oix buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc. Yiem loz-ngaengc waac naaic hnangv nor orqc. Loz-ngaengc waac ninh mbuo maaih ziepc gouv gouv, maaih deix mienh fongc horc, ninh mbuo laaic duqv gorngv haaix jaax mienh aapv. Mv zeiz gorngv mienh aapv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv mienh, haaix jaax mienh zoux bun ninh mbuo gorngv hnangv ninh mbuo janx nyei waac gorngv guilty. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo naaic mv bun nor, mv jiex eix. Mv bun haiz mv jiex eix zuqc bun, bun haaix jaax benx leiz nor zoux. Mv baac Tin-Hungh a'hneiv naaic dongh wuov buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc. Yie gorngv mbuox naaiv taux loz-ngaengc waac hnangv, yie gorngv taux siang-ngaengc waac. Siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei njaaux taux mbuo fongc horc naaic zuqc benx buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc caux a'hneiv nyei fongc horc. Yiem siang-ngaengc waac janx nyei waac gorngv free will offering orqc, fai giving. Naaic janx nyei waac gorngv maaih from the willing heart, maaih hnyouv dongh wuov buangv hnyouv nyei fongc horc. Naaic mv zeiz gorngv yie bun naaic weic zuqc mienh aapv yie, yie bun naaic weic zuqc yie mv jiex eix, yie bun naaic benx leiz. Mv baac yie bun naaic weic zuqc yie hnamv Tin-Hungh, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, yie bun naaic weic zuqc yie a'hneiv Tin-Hungh. Weic naaiv yiem orqc, Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'cietv yiemc gorngv, mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Da'yietv orqc, mbuo fongc horc naaic mbuo zungv dingc yiem hnyouv mi'aqv. Yiem biauv mbuo zungv dingc mi'aqv. Mbuo mv zeiz fongc horc weic zuqc mbuo buatc mienh bun liuz mbuo bun. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, yie buatc mienh bun zueiz jienv yie, nitv jienv yie, yie mv jiex eix daaih yie yaac bun. Naaic mv zeiz fongc horc orqc. Mouz laanh mienh zuqc yiem biauv dingc ziangx yiem hnyouv. Ih hnoi yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun yie maaih maengc ziangh, bun yie maaih gong, bun yie maaih nyungc-nyungc daaih naaiv, yie maaih nyei nyungc-nyungc yiem ninh bun daaih. Nyungc-nyungc naaic ninh nyei, yie oix bun nzuonx ninh. Yiem biauv yie zungv dingc ziangx hnyouv, yie fongc horc bun ninh mbu'ziex. Wuov zuqc hnoi mouz laanh mienh ganh zuqc yiem hnyouv dingc daaih, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv. Mv zeiz gorngv orqc, maaih leiz gorngv yie a'hneiv gorngv bun Ziouv aac, naaiv meih nyei, nyungc-nyungc meih nyei, meih bun yie siou hnangv, yie bun nzuonx meih. Liuz bun naaic mv zeiz gorngv, mv deix nyaanh yie bun liuz daaih, jangx mv bun naaic nor zungv nzuonx mingh zungv dapv duqv qiex youh aqv. Mv bun naaic nor mv fongc horc nor zungv mv deix nyaanh dorh mingh maaiz duqv donx hnaangx nyanc, maaiz duqv donx orv nyanc aqv. Hnangv nor hnamv orqc, naaic korv-fiqv, meih mv buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc. Mbuo fongc horc weic mbuo dingc jienv ginv daaih orqc. Mbuo dingc jienv ginv daaih, mv gunv mbuo maaih camv fai maaih zoqc naaic mv jienv. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, yie maaih zoqc haic. Maaih zoqc haic naaic, yie fongc zoqc horc zoqc nyei naaic daaih, mv hnangv mienh nor duqv camv. Tin-Hungh naaic ninh mv hnamv taux naaic, meih maaih camv fai meih fongc horc. Mv baac Tin-Hungh hnamv taux naaic meih buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc dongh meih maaih nyei. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc aapv, mv zeiz gorngv benx leiz. Mv zeiz gorngv meih mv jiex eix daaih fongc horc. Meih fongc horc weic zuqc meih buangv hnyouv buangv eix nyei. Yie hnamv jienv gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo hoqc duqv hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv mv jiex eix fongc horc, mbuo mv zeiz gorngv ei leiz fongc horc, mbuo gorngv mbuo mv zeiz gorngv mienh aapv mbuo fongc horc, mv baac mbuo fongc horc weic zuqc mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv mbuo nyei, Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor, yie gorngv taux naaiv gorngv taux mbuo nyei hmuangv doic nor mbuo bieqc hnyouv aqv. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Hnangv mbuo maaiz ga'naaiv daaih bun mbuo nyei fu'jueiv nyanc oc, mingh ndau huox maaiz daaih bun ninh mbuo nyanc. Nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo mingh ndau huox maaiz nyanc nyei hnaangx nyei dorngx oc, mbuo maaiz daaih buatc ninh mbuo nyanc oc, buatc ninh mbuo maaiz wuov yaac i ndoih French fry wuov oc, buatc ninh mbuo maaiz daaih zueiz jienv wuov nyanc, mbuo zueiz jienv mbuo haiz ngorc niaa, nyiepv diuh ninh mbuo nyei nyanc oc, ninh mbuo ngauh ngaux nyei nyiemv oc, zoux sic daaih yiem wuov huox bun mbuo nyaiv nzengc. Mbuo ganh maaiz daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo aengx mbuo nyiepv aax nyanc, ninh mbuo ngauh ngaux nyiemv nor, diuh nzunc mbuo gorngv, yie fungc bun ninh, yie fungc maaiz bun ninh. Mv baac mbuo nyiepv aax nyanc, ninh gorngv, Ov, gunv nyanc maah die, gunv nyanc maah maa, yie nyanc mv nzengc lorqc, gunv tengx jienv yie nyanc. Mbuo mv naaic ninh mbuo corc aengx bouh daaih bun mbuo gorngv, Die, meih caux jienv yie nyanc maah. Mbuo maaiz daaih bun ninh, ninh aengx bouh daaih heuc mbuo gorngv, Caux jienv nyanc maah. O, dauh fu'jueiv nor, diuh nzunc ninh oix nyanc aqv. Ninh mv gorngv taux, mv baac yie maaiz bun ninh aqv. Dongh nyungc fu'jueiv daaih hnangv nor, mbuo yungz duqv fu'jueiv daaih. Mbuo maaih fu'jueiv daaih, ninh mbuo mingh zoux gong zoux ndeic zoux haaix nyungc baac, mv gunv ninh mbuo taux nor zoux haaix nyungc baac oc, mbuo mv zuqc gorngv taux, buatc ninh mbuo gaeqv jienv lai dorh jienv lai daaih taux mbuo biauv daaih bun mbuo oc, mbuo mv zuqc tov gorngv, Ov, mv douc hnoi yie mv maaih haaix nyungc nyanc fai hnangv nor fai. Buatc ninh mbuo dorh jienv taux daaih, mv gunv mbuo maaih buangv nzengc, mv baac ninh mbuo bun mbuo oc, mbuo haiz hnangv nor, O, m'dauh fu'jueiv naaic, mbuo gox baan nor dorh duqv nyei nor, mbuo gorngv zic nyei oc. Yie gorngv taux naaiv yie laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz nzunc baav mbuo bun lai bun ziex nyungc daaih yie la'kuqv mingh. Naaiv deix cuotv deix yie gorngv oc, mv baac benx laengz zingh nyei jauv. Nzunc baav mbuo bun daaih bun meih fai ni, yie zungv mv hiuv duqv haaix dauh oc. Liuz yie nzuonx mingh zorqv yie buatc nyanc fai nor, yie buatc taux nor yie jangx taux mbuo. Yie mv hiuv duqv haaix dauh bun oc, mv gunv guaa fai ni, fanh-ziu fai ni, lai fai ni, orv fai ni, haaix nyungc mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en, Ging-Sou gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei en mbuo bun ninh nyei bou, yie laengz zingh. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc mbuo bun nyei oc. Weic zuqc hnangv nor, hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh gorngv waac nor, mbuo nyanc lai oc, oix zuqc jangx taux mienh zuangx nyei. So mbuo bun yie mbuo naaiv mv zeiz gorngv nzunc baav yie mbuo nyanc liuz nzunc baav mbuo bun daaih yie zungv mv hiuv duqv laengz zingh mbuo oc. Mv baac nzunc nzunc yie mbuo nyanc nyei ziangh hoc yie mbuo laengz zingh weic Tin-Hungh, weic mbuo nyei. Nzunc baav yie zungv mv hiuv duqv haaix dauh bun. Yie gorngv, Ziouv aac, yie laengz zingh dongh meih bun mv deix mienh maaih qaqv oc, hnangv nor zoux daaih, mv baac meih bun ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo aengx cau fiem taux yie mbuo, bun taux yie mbuo, nzie taux yie mbuo. So yie dorh naaiv daaih gorngv laengz zingh oc, yiem naaiv mbu'ndongx nyei ziangh hoc. Mv baac yiem naaiv siang-gaengh waac oc, gorngv taux gorngv fongc horc nyei jauv bun Tin-Hungh naaic, mouz laanh mienh gaax zuqc ginv zoux. Ninh mbuo mv zeiz aapv, mv zeiz hoic, mv zeiz mv jiex eix. Ninh mbuo bun naaic, Janx nyei waac gorngv ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix. Maaih leiz gorngv ninh mbuo hnyouv naaic buangv Tin-Hungh nyei en-zingh daaih. Mv zeiz gorngv ninh mbuo zuangx, ninh mbuo siou hnangv oc, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh naaic hnangv nor. Yie hiuv duqv nyei oc, se gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih haaix nyungc yie mbuo zoux naaic haih jaauv duqv mbuo nyei diex maac nyei en-zingh lorqc. Daaih fih hnangv nyei oc, mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh mv maaih haaix nyungc mbuo zoux haih jaauv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, dongh ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh, mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc naaic. Maiv maaih haaix nyungc mbuo zoux haih jaauv duqv ninh nyei en-zingh. Daaih fih hnangv nyei oc, mbuo zoux fu'jueiv mienh mv maaih haaix nyungc mbuo zoux haih jaauv duqv mbuo nyei diex maac nyei en-zingh. Yie hnamv taux naaiv gengh zeiz nyei oc. Mbuo nyei diex maac en-zingh naaic, mbuo hnamv zaaic, mbuo faix nyei ziex hnyangx naaic, ninh mbuo dorh mbuo ziex nyungc naaic, mv zeiz hungh hec aqc gorx yiem mbuo deic-bung naaic. Ninh mbuo hnamv taux naaic nor, zinh ndaangc mbuo haiz domh mienh gorngv nor, mbuo mv maaih fu'jueiv mbuo mv hiuv, mv baac mbuo maaih fu'jueiv nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo zoux gauh camv jiex dongh domh mienh nyei gong. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv maaih hnoi haih, mv baac weic zuqc ninh mbuo haih zoux nyei wuov deix, ninh mbuo zoux naaic mbuo buatc ninh mbuo zoux taux gorngv zieqv duqv, bun mbuo gengh haiz a'hneiv. Mbuo zoux domh mienh mienh buatc mbuo nyei fu'jueiv zieqv duqv en-zingh naaic mbuo a'hneiv. Fih hnangv nyei oc, benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh naaic, mbuo fongc horc naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo hnangv nor zoux naaic ninh a'hneiv ninh nyei naamh nyouz. Hnangv ninh a'hneiv ninh nyei naamh nyouz, Yopv wuov ninh gorngv, naaic gaax mienv oc, meih buatc yie wuov dauh naamh nyouz fai? Ninh ziepc zuoqv gan yie nyei. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buangh zuqc biei nyungc sic yiem naaiv seix zaangc taux zinh nyaanh nyei jauv. Mouz laanh mienh oc, mv baac lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc biei nyungc jauv yiem zinh nyaanh nyei jauv. Mouz laanh mienh. Da'yietv nyungc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hnangv haaix nor buatc fai hnangv nor hnamv taux nyaanh. Nyaanh naaic mbuo hnangv nor mangc taux, nyaanh naaic se benx zeiv dorh daaih yie longc weic Tin-Hungh. Nyaanh naaic benx zeiv bun yie longc nyei maengc haih sung. Nyaanh naaic benx zeiv dongh yie longc taux bun nyungc-nyungc haih mingh haih daaih, bun yie haih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yie hnangv nor mangc taux fai? Nyaanh naaic benx dongh Ziouv dongh jienv haic bun yie. Mv gunv haaix nyungc baac zeiv gauh jienv yie nyungc-nyungc. Hnangv nor bun yie fai? Da'yietv nyungc naaic mbuo mouz laanh mienh mbuo hnangv nor mangc taux nyaanh nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo hnangv haaix nor lorz nyaanh. Ging-Sou ninh gorngv maaih zingx nyei mienh ninh mbuo jaa zoux oc, jaa zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, Tin-Hungh yaac longc nyungc daaih bun ninh mbuo duqv zinh nyaanh. Mv baac maaih ziex nyungc mienh oc, ninh mbuo longc dongh lorz, weic ninh mbuo lorz zinh nyaanh, ninh mbuo zoux orqv nyei sic, waaic nyei sic, zoux zuiz nyei jauv. Bun mbuo mangc taux, da'yietv nyungc mbuo hnangv nor mangc taux nyaanh, hnangv nor hnamv taux nyaanh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hnangv nor lorz nyaanh nyei mienh. Da'faam nyungc oc, mbuo hnangv nor longc nyaanh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hnangv nor lorz nyaanh, hnangv nor mangc taux nyaanh, hnangv nor longc nyaanh naaiv, biux mengh taux mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo nyei relationship. Mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong naaic, mv deix buo nyungc, biei nyungc naaiv mbuo haih mangc duqv nyei. Da'feix nyungc oc, mbuo hnangv nor fongc horc nyaanh. Mv deix biei nyungc jauv naaiv biux mengh taux mbuo caux Tin-Hungh naaic hnangv nor mangc taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor caux ninh jiu tong. Naaiv jienv nyei bun mbuo weic zuqc mbuo mv daan gorngv mbuo hnangv nor mangc taux nyaanh, maaih deix naaic mangc dorngc nyaanh nyei jauv, mangc benx nyaanh benx ziouv, ninh mbuo nyei maengc nyei naaiv seix zaangc haaix nyungc baac ninh mbuo guangc nzengc aqv, ninh mbuo kungx lorz nyaanh nduqc nyungc hnangv. Liuz cuotv seix taux ninh mbuo daic nyei ziangh hoc, feix duqv naaiv, feix duqv wuov, hnamv nzuonx naaiv, hnamv nzuonx wuov. Maaih deix mienh ninh mbuo hiuv duqv zinh nyaanh jauv longc daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc haaix nyungc sung nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zungv fungx ninh mbuo ga'naaiv mingh wuov ndaangc mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh yiem sung zingh kamv, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo mv haih duqv daaih Meiv-Guoqv deic-bung, ninh mbuo mv siou yietc nyungc. Yiem wuov sung zingh kamv yiem wuov janx bun haaix nyungc longc haaix nyungc zoux haaix nyungc zoux nzengc. Maaih deix duqv sunx ဌานะ daaih, ninh mbuo gorngv sueih binc aqv, yiem sunx ဌานะ duqv deix fungx, fungx daaih, maaih deix fungx zinh nyaanh daaih naaiv maaic, maaih deix fungx daaih nzuonx mingh taux longc nzengc. Ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo taux naaiv daaih haih duqv yiem naaiv. Taux naaiv yietc nyungc mv maaih. Maaih deix ninh mbuo fungx ndaangc daaih taux naaiv daaih muoz-doic siou ziangx nzengc bun ninh mbuo mi'aqv. Mbuo mv baac hnangv nor, mbuo yiem naaiv nyei mienh maaih hnoi mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo hnamv jienv gorngv maaih hnoi mbuo haih mingh taux wuov, mbuo mingh siou ziangx yiem wuov. Liuz mbuo taux wuov mbuo haih duqv oc. Weic haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh zuqc fongc horc wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax. Weic zuqc nyaanh fongc horc se benx ndorqc, benx nziang oc. Nyaanh dongh mbuo fongc horc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor mangc taux nyaanh nyei jauv, mbuo hnangv nor lorz nyaanh jauv, mbuo hnangv nor longc nyaanh nyei jauv, mbuo hnangv nor fongc horc nyaanh nyei jauv naaic benx ndorqc nyei jauv. Mv daan gorngv benx ndorqc hnangv, benx nziang oc, benx ga'naaiv nziang nyei jauv, gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei sienx fim. Mbuo mangc gaax mbuo bangc kaux Tin-Hungh fai? Mv dauh Tin-Hungh haih njoux meih, mv dauh Tin-Hungh haih zeix meih daaih, nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei, ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Yiem wuov ndiev ndau wetv daaih hnangv, mv baac meih bun gauh jaaix Tin-Hungh dongh zeix ndau dauh fai? Naaiv naaic hnangv nor. Zorqv mbuo hnamv duqv nongc, yiem ndau wetv daaih nyei ga'naaiv dongh Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh mv baac mbuo wetv daaih naaic gauh jaaix deix dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv fai? Mbuo hnamv taux naaic, mbuo hiuv duqv oc, mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv naaic ndorqc taux mbuo sienx nyei jauv. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo zuqc, Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo oix zuqc siou, oix zuqc longc duqv horpc, oix zuqc mingh lorz ziex nyungc nyei. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo gorngv taux gorngv mbuo mv zuqc hnamv taux naaic. Mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei sienx fim naaic biux mengh fai ndorqc taux, nziang taux yiem mbuo hnangv nor lorz, mbuo hnangv nor longc, mbuo hnangv nor mangc taux nyaanh, mbuo hnangv nor fongc horc nyaanh nyei jauv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Wuov zuqc hnoi naaic mbuo fongc horc nyei jauv naaic bun mbuo zieqv duqv mbuo nyei Ziouv. Da'hnangv yie gorngv nor, se gorngv nyei dorn nor, yie maaiz ga'naaiv bun ninh nyanc jienv, yie ix ndoih bun ninh nyanc jienv, mv baac yie zorqv diuh daaih ninh mv bun yie nyanc nor, yie gorngv naaic meih mv zieqv duqv en zingh oc. Diuh nzunc meih nyanc aqv, yietc i buo nzunc yie zungv mv maaiz bun mi'aqv. Mbuo maaih ziex dauh hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih gong, maaih banh zeic, maaih dorngx yiem, mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en zingh. Maaih qaqv haih zoux duqv daaih, mbuo laaic duqv gorngv, Ov, naaic yie ganh qaqv, yie ganh banh zeic, yie ganh cong-mengh, naaic yie haih daaih se duqv norm gong. Mbuo la'kuqv mi'aqv, Tin-Hungh bun maaih norm gong, bun meih haih duqv zoux, bun meih zoux haengh douh naaic. Da'yietv nyungc fongc horc nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, fongc horc nyei eix leiz. Naaiv jienv nyei ih hnoi yie njaaux taux naaiv lengc jeiv dongh naaiv. Fongc horc nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Da'yietv oc, maaih mienh mbuo fongc horc ninh mv bieqc hnyouv taux. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo nyei jiu-baang mbuo hoqc taux gorngv fongc horc mv zeiz aapv, fongc horc mv zeiz eix leiz, fongc horc mv zeiz gorngv mv jiex eix. Mv baac fongc horc weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Naaiv naaic hnangv nor oc, yie mv oix bun haaix nyungc ga'naaiv nyei maa mbuo, yie mv baac haaix nyungc bun ninh mbuo lorqc, weic zuqc yie mv zoux ndeic, mv zoux haaix nyungc. Mv baac yie mv oix bun ninh nyungc nyei maa nyei die mbuo, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic yie mv jiex eix weic zuqc yie benx ninh mbuo nyei fu'jueiv. Laaic duqv gorngv naaic yie zuqc aapv zuqc daaih yie bun, fai gorngv naaic yie goiv bun mv baac weic zuqc naaic benx leiz hnangv, weic zuqc yie benx fu'jueiv daaih yie bun. Yie mv oix ninh mbuo hnangv nor hnamv taux. Yie oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie bun haaix nyungc ninh mbuo fai zoux haaix nyungc weic ninh mbuo naaic, weic zuqc yie zieqv duqv ninh mbuo nyei en zingh, weic zuqc yie hnamv ninh mbuo daaih yie daaih zoux. Mv zeiz gorngv benx leiz, benx aapv fai jiex eix, mv mingh buatc mienh nyei fu'jueiv zoux yie zuotc jienv zoux, mv zeiz. Mv baac yie zoux weic zuqc yie hnamv ninh mbuo, weic zuqc yie zieqv duqv ninh mbuo nyei en zingh. Weic naaiv fongc horc nyei eix leiz jienv nyei bun taux mbuo, mbuo bun naaic hnangv haaix nor? Hnangv mbuo bun ga'naaiv mbuo nyei diex maac, mbuo bun Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor? Da'yietv nyungc, fongc horc se caux Tin-Hungh zoux saeng-eix. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux giving, Janx nyei waac gorngv giving is investing with God. Fongc horc naaic se caux Tin-Hungh zoux saeng-eix oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, haaix nyungc saeng-eix ndortv jienv njiec hnangv. Maaih haaix dauh mv oix caux saeng-eix, caux Tin-Hungh zoux saeng-eix oc? Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc gorngv, Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo, zungv dox bun meih mbuo gauh camv zatv yuonh. Ninh gorngv, zatv yuonh mingh oc, ninh gorngv hau ningv buangv nzengc oc. Mv deix nor, yiem mv jienv nyei zungv liouc njiec. Meih mbuo longc haaix nyungc hau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hau bun meih mbuo. Fongc horc se caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, dongh mbuo duqv liuz nyei oc. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng-zuangx yaac haih ngaatc nzengc nyei, janx-zaqc yaac haih daaih betv bieqc daaih nimc nyei. Mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc oc, mv zaih bun mbuo jiez gorn. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei, Janx nyei waac gorngv bun mbuo caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom bun mienh weic Tin-Hungh nyei mbuox zungv ndortv. Mbuo maaih ziex dauh mbuo nzuonx seix mingh oc. Mv baac dongh mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv corc zoux jienv gong mingh wuov douc, mbuo mangc mbuo naaiv dieh, mbuo mangc mbuo naaiv qiex nyei ga'naaiv. Maaih ziex nzunc mbuo nzuonx seix mingh, mv baac dongh mbuo fongc horc nyei mienh corc longc zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh, jangv jienv mingh, bun Tin-Hungh mbuox njang-laangc jienv mingh. Da'yietv nyungc fongc horc se caux Tin-Hungh zoux saeng-eix. Da'nyeic nyungc fongc horc se oix zuqc siev. Fongc horc se oix zuqc siev oc. A'jang gorngv mbuox mbuo, mv zeiz gorngv mbuo maaih camv daaih liuz mbuo fongc horc. Fongc horc naaic zoqc camv naaic mv longc jienv. Fongc horc jienv naaic dongh mbuo zuqc siev jienv mbuo. Mbuo maaih camv nyei mbuo fongc horc camv, maaih zoqc deix mv baac mbuo zuqc siev jienv. Mv zeiz gorngv mbuo fongc horc mbu'ziex, mv baac mbuo haih siev jienv dongh mbuo fongc horc nyei. Yiem Maako Sou 12 zaang 41 mingh taux 44, Yesu ninh zueiz jienv wuov mangc oc, mangc mienh fongc horc. Yiem wuov camv nyei oc, naaiv benx norm fangx bun mbuo mangc taux. Butv-zoih mienh camv nyei daaih dapv nyaanh camv nyei, Aengx maaih dauh auv-guaav jiemc nyei dapv i norm dongh zinh siqv. Dongh zinh siqv se jaaix nyei, zinh aiv gengh aiv nyei oc. Mv baac Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo daaih, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jiemc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh fongc horc nyei. Weic zuqc wuov dauh mienh maaih nyaanh camv, wuov deix mienh maaih nyaanh camv, mv baac ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Naaiv dauh auv-guaav ndongc naaic jomc, mv baac ninh liemh yungz maengc nyei nyaanh yaac dorh daaih fongc horc nzengc. Butv zoih nyei mienh, ninh gorngv fongc horc camv nyei, mv baac ninh mbuo aengx maaih camv. Jiemc nyei mienh maaih mbu'ziex ninh fongc horc nzengc. Maaih deix mienh bieqc hnyouv dorngc mingh, ninh gorngv, Hnangv naaiv nor yie daaih naaiv yie fongc horc i norm nyaanh siqv nor daaih gauh jaaix jiex mienh fongc horc camv. Mv zeiz oc. Naaiv naaic mv zeiz njaaux taux naaic. Njaaux taux nyei eix leiz gorngv mbuo fongc horc naaic mbuo zuqc siev. Siev naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv oc. Gorngv taux siev yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo mangc. Zinh ndaangc maaih dauh domh butv-zoih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh sienx Tin-Hungh daaih. Ninh gorngv, Yie oix mingh taux lungh ndiev mangc gormx lungh ndiev mangc gaax zuqc siev nyei jauv naaic hnangv nor, siev fongc horc naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz ninh mingh taux norm deic-bung, yiem wuov Korea deic-bung oc, ninh mingh taux liuz ninh buatc maaih dauh mienh nor, buatc maaih dauh dorn lunx nyei, yiem wuov laih lingh, ninh tor jienv laih lingh nyei ga'naaiv mingh, buatc ninh die gox nzengc aqv, cietv betv ziepc hnyangx yiem nqa'haav nqaang nanv jienv wuov laih lingh nyei ga'naaiv mingh. Liuz buatc daaih ganh nyungc ga'naaiv, yietc gauh mienh laih lingh naaic longc ngongh longc saeng-kuv, zoux haaix nyungc mv deix mienh laih lingh longc mienh. Liuz dauh butv-zoih mienh souv jienv naaic gaax haengh douh, zoux haaix nyungc naaiv deix mienh yaac laih lingh yaac longc ninh nyei dorn tor, yaac buatc dauh ong baav jienv, zoux haaix nyungc longc saeng-kuv. Liuz ninh gorngv oc, liuz dauh haengh douh gorngv, Yie mbuo yiem naaiv laangz yie mbuo oix gomv oix ceix buoqc zaangc nyei dorngx. Liuz mv deix i dauh ong naaiv oc, mv dauh ong caux ninh dorn naaiv, ninh mbuo maaih nduqc nduqc dauh ngongh hnangv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo oix maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong, liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo zorqv ninh mbuo mv dauh ngongh maaic daaih fongc horc bun wuov jiu-baang, gomv ceix jiu-baang. Liuz wuov zuqc hnoi nor ih zanc naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo se daaih zuqc hnangv nor laih. Mv dauh butv-zoih mienh gorngv, O, hnangv nor naaic ninh mbuo gengh siev camv gorx, gengh siev nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei, liemh nduqc dauh ngongh maaic nzengc mi'aqv. Liuz mv dauh haengh douh gorngv, M'dauh ong gorngv mbuox yie mbuo gorngv ninh mv funx gorngv naaic benx siev nyei jauv. Ninh gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh corc maaih dauh ngongh dongh Tin-Hungh bun ninh haih maaic daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mv funx siev. Mv baac mbuo mangc nor benx siev nyei jauv. Naaiv benx nyungc fangx gorngv taux gorngv mbuo fongc horc naaic mv zeiz gorngv mbuo maaih zoqc maaih deix mienh gorngv, se gorngv yie maaih camv nor yie fongc horc lorqc. Se gorngv yie hnangv wuov deix mienh nor maaih camv nyei nor yie fongc horc lorqc. Yie maaih zoqc haic naaic yie mv haih siev mv duqv. Se gorngv maiv maaih zoqc nyei meih siev mv duqv fongc horc Tin-Hungh, maaih camv gauh siev mv duqv. Weic zuqc hnangv haaix nor? Fongc horc naaic mv zeiz gorngv orqc, mbuo maaih camv meih fongc horc. Fongc horc naaic maaih mbu'ziex meih siev jienv fongc horc bun Tin-Hungh weic zuqc meih biux mengh gorngv meih bangc kaux Tin-Hungh. Gorngv taux siev naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zinh ndaangc maaih dauh mienh nor ninh yiem wuov jiu-baang orqc, ninh butv zoih. Liemh zeih benx dauh liemh mienh gorngv, O, meih butv zoih haic, meih faaux jiex mingh gorngv zingh ginx bun yie mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc Tin-Hungh ceix fuqv bun meih nduqc wuov camv. Ninh faaux jiex ninh gorngv, Yie duqv 12 hnyangx nyei ziangh hoc, tengx nyei die bietv duqv nyaanh daaih, bietv duqv ih norm nyaanh norm daaih. Liuz mienh daaih taux zunh doz gorngv mbuo zuqc siev nyungc-nyungc fongc horc bun Tin-Hungh nor. Liuz yie maaih nduqc norm nyaanh norm hnangv, dapv jienv houx mbuoqc siev mv duqv, gorngv yie oix siou nor mv baac mv haih fu zoux, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo zuangx camv siou duqv camv, zuangx zoqc siou duqv zoqc. Liuz yie siev jienv yie norm nyaanh maan dapv jienv ninh mbuo fongc horc nyei dorngx liuz, ih zanc se daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun yie se daaih ndongc naaiv butv zoih. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz gorngv jienv ninh zingh ginx gorngv Tin-Hungh ndongc haaix ceix fuqv bun ninh zinh ndaangc weic zuqc ninh hnangv nor zoux. Gorngv mingh gorngv daaih zinh ndaangc maaih dauh ong-gox nor caux ninh daaih dongh norm hnyangx-jeiv mienh zueiz jienv ndaangc, jiemc nyei mienh zueiz jienv ndaangc. Liuz ninh souv jiez sin daaih ninh gorngv mbuox ninh oc, Hnangv nor yie aengx ndouv meih ih zanc aengx zoux. Siev jienv meih yietc zungv meih maaih nyei bun nzengc Tin-Hungh mangc gaax. Maaih zoqc nyei siev mv duqv nor, maaih camv gauh siev mv duqv. Mv dauh mienh aah, maaih zoqc nyei ninh siev duqv nyei oc, mv baac maaih camv daaih ninh zungv siev mv duqv mi'aqv. Ninh ndouv dauh zorqv nzengc ninh ga'naaiv bun oc, mangc gaax Tin-Hungh aengx ceix fuqv aengx bun ninh gauh camv jiex fai. Naaiv bun mbuo mangc taux fongc horc zinh nyaanh se duqv zien zinh zoih da'faam nyungc. Fongc horc zinh nyaanh se mbuo duqv zien zinh zoih oc. Lugaa Sou 16 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, haaix dauh oix bun mbuo goux zien zinh zoih? Yiem Ging-Sou naaiv gorngv daaih nor gengh nuqv taux mbuo nyei maengc nyei oc. Ninh gorngv baamh gen nyei zinh zoih naaic zeiv oc. Zeiv hnangv mbuo zungv goux longx, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zeiv, nyaanh fai niv yiem ndau wetv daaih ga'naaiv mbuo zungv goux longx naaic. Tin-Hungh fungc bun mbuo goux dongh lingh wuonh nyei jauv, goux dongh yietc liuz haih yiem nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv yietc nyungc jienv nyei oc. Gorngv taux naaiv, bun mbuo mangc taux oix zuqc goux, mbuo goux zien zinh zoih naaic, mbuo zuqc goux dongh zeiv nyei jauv. Yie gorngv zien nyei oc, mbuox mbuo, yie buatc camv laanh mienh nyei. Se gorngv yie hiuv duqv nyei mienh camv nyei oc, se gorngv ninh mbuo mv zingx yiem zeiv jauv naaic, mv maaih haaix nyungc lingh wuonh nyei jauv dongh Tin-Hungh haih bun. Yie nyungc zeiv gorngv taux mbuox mbuo oc, Se gorngv mbuo ganh maaih fu'jueiv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo bun yietc ndorn mbuo nyei fu'jueiv mbuo nyei nyaanh oc, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv dorh mingh longc zoux longx nyei sic nor, dih nzunc ninh tov 10 ndorn nor mbuo yaac oix bun nyei. Dih nzunc ninh tov 10 ndorn dorh mingh zoux longx nyei sic oc, dih hnoi ninh tov 100 ndorn mbuo bun nyei. Ninh hlo jienv mingh oc, ninh tov 1000 ndorn daaih maaiz cie mbuo yaac bun nyei. Hnangv nor, mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv nor tov yietc ndorn daaih mingh zoux waaic jauv, tov yietc ndorn daaih njapv gorx bun mbuo oc, maaiz mbuo bun nyaanh ninh daaih ninh maaiz ga'naaiv daaih njapv gorx ninh ganh nyanc. Zoux douc nor mbuo mv oix bun nyungc mienh, weic zuqc nyungc mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mv hiuv duqv en zingh nyei mienh. Naaic mbuo zungv zoux daaih mbuo bun ninh hnangv, mv baac ninh zungv mbuo nyanc mv dien ninh zungv mv bun. Yie sienx gorngv, yie gorngv taux naaiv mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. Fongc horc naaic benx zien zinh zoih jauv, weic zuqc mbuo fongc horc naaic mbuo duqv zien zinh zoih yiem Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun dongh mbuo goux dongh mbuo ziex nyungc nyei, dongh mbuo zinh nyaanh jauv mv haih maaiz duqv. Mbuo hiuv duqv nyei, baengh orn naaic zinh nyaanh maaiz mv duqv. Tin-Hungh haih bun mbuo oc, bun mienh mbuo haih zoux gong daaih maaiz duqv coux nyei. Mv baac Tin-Hungh, mbuo mv maaih Tin-Hungh oc, mbuo bueix jienv deix baav bueix mv njormh maaih. Mbuo mv haih maaiz baengh orn, mv haih maaiz kuh njormh, mv baac kungx Tin-Hungh bun mbuo maaih naaic hnangv. Mv deix naaiv zien zinh zoih jauv, zien butv zoih jauv naaic hnangv nor. Mbuo mv maaih camv, mv baac mbuo haih duqv bueix njormh njien-youh orn-lorqc nyei naaic gaux bun mbuo. Mbuo maaih wangc siangx nyei, mbuo maaih orn-lorqc nyei jaaix bun mbuo. Fongc horc se oix zuqc ganh ginv zoux. Mouz laanh mienh oix zuqc ginv, yiem hnyouv ginv zoux. Mv zeiz mienh aapv, mv zeiz mienh hoic, mv zeiz jiex mv eix mv mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo jiu-baang mienh oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc haiz taux, oix zuqc mbuox taux mienh oc. Mbuo zuqc ginv daaih buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc Tin-Hungh. Mv gunv bun mbu'ziex baac Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh. Mbuo oix zuangx hnangv nyim nor, mbuo oix zuangx zoqc, sueih binc mbuo zuangx zoqc. Mv baac mbuo oix mbuo zuangx camv nyei, bun weic zuqc mbuo haih duqv siou camv. Yiem naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Zorqv mbuo taux nzuonx seix ziouc mbuo buangh taux Tin-Hungh nor, camv nyei mbuo ga'fiqv nyei, zoux nyei yie mv zuangx camv deix. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic da'faam nyungc oc. Fongc horc nyei nyungc zeiv. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic camv haic yiem naaiv. Bun mbuo mangc taux fongc horc nyei nyungc zeiv naaic doix-dekc taux baamh gen mienh gorngv nyei jauv. Baamh gen mienh gorngv, se gorngv meih duqv nor longx haic. Mv baac Tin-Hungh gorngv mv zeiz oc. Tin-Hungh gorngv baamh mienh gorngv nor zipv naaic longx haic. Mv baac Ging-Sou gorngv oc, fongc horc naaic gauh duqv fuqv. Fongc horc naaic gauh duqv fuqv. Ging-Sou ninh gorngv fongc horc nyei mienh gauh duqv fuqv dongh zipv nyei mienh. Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc ninh gorngv, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Bun nyei mienh gauh duqv zipv fuqv dongh zipv nyei mienh. Ninh gorngv bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei mienh. Yie mv hiuv duqv mbuo fai oc, mv baac mbuo bun mienh, mbuo buatc oc, se gorngv mbuo buatc mbuo fu'jueiv zueiz jienv nyanc ga'naaiv buatc ninh a'hneiv oc, naaic mbuo maaiz nyei jaax-zinh mbuo zungv hnamv taux mi'aqv. Bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc. Mbuo buatc mbuo fu'jueiv gengh a'hneiv gorx, njiec mv njiec zueiz jienv nyanc, a'hneiv gorx, mbuo gauh a'hneiv weic zuqc ninh mbuo a'hneiv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv mbuo bun naaic, bun yaac duqv fuqv nyei oc, mv baac zipv nyei mienh yaac duqv fuqv fih hnangv. Mv baac bun nyei naaic gauh duqv fuqv weic zuqc mbuo buatc mienh a'hneiv. Mbuo maaih buonc zoux nyei naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Fongc horc nyei nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv gengh camv haic. Yiem Siang-Ging-Sou, yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 43 mingh taux 47 oc, sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo gapv zunv daaih ninh mbuo fongc horc. Haaix dauh mienh qiemx zuqc ninh mbuo fongc horc bun. Zinh ndaangc naaic Gong-Zoh Sou naaic hnangv nor, mbuo buatc nyei oc, zinh ndaangc maaih dauh mienh heuc Mbaa^naa^mbatc nor. Mbaa^naa^mbatc naaic ninh buatc mienh qiemx zuqc oc, yiem Gong-Zoh Sou da'feix zaang 33 yiemc. Mv laanh mienh ninh buatc mienh qiemx zuqc, ninh maaic ninh ndau daaih oc, ninh fongc horc daaih bun mienh, mienh zorqv daaih mangc gaax ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Yie hiuv duqv nyei mbuo maaih ziex dauh mbuo fongc horc nyei naaic, mbuo gengh mv maaih nyei. Mv baac mbuo mv maaih, mv baac mbuo siev jienv bun Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz ndortv nyei jauv oc, naaiv naaic benx siou jaaix ga'naaiv, naaiv benx zoux saeng-eix nyei jauv yiem caux Tin-Hungh, dongh mv haih ndortv nyei saeng-eix. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv maaih. Liuz nor mbuo siev mv duqv, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei nyaanh, mv zeiz jauv. Mbuo mv maaih, mbuo gauh fai zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic jienv jiex oc, yie bun mbuo mangc taux yiem Yesu Giduc nyei maengc. Yesu Giduc oc, ninh siev jienv ninh maengc. Yiem Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc ninh gorngv, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix fu-sux, maiv oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie ganh nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Maako Sou da'ziepc zaang 45 yiemc gorngv fih hnangv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv fih hnangv nyei. Yesu ninh siev ninh maengc, longc ninh maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Maaih dauh mienh hnangv nor siev ninh maengc, longc ninh maengc daic weic mbuo, mbuo maaih haaix nyungc oc? Yie mangc taux ninh mbuo kaux taux ziex nyungc. Nyei wuov muonz mbuo daaih mangc taux, yie naaic yie mv nangc nyiemv benx. Yie naaic yie mv nangc nyiemv oc, wuom-mueic naaic ngaengc nyei, mienh gorngv hnyouv ngaengc deix zeiz, mv baac wuom-mueic naaic mv liangv. Mv baac yie haaix zanc mangc taux fangx-nangh nor, m'zing mueic cuotv oc. Mbuo hiuv duqv zoux hnyouv yie zueiz ndaangc nyei, weic zuqc yie mv oix zueiz, zueiz jienv ndaangc hmuangx gauh hmuangx deix oc, mienh mangc mv buatc. Meih nyiemv nyei oc. Weic zuqc mv zeiz dauh mienh buatc, yaac dauh mienh jangc dorn buatc mueic piaa cuotv lorqc. Mv baac yie mangc taux mv dauh janx-baeqc ninh nzorng gau mv dauh janx-jieqv oc. Ninh weic zuqc zinh ndaangc maaih deix janx-jieqv zong zuqc ninh fu'jueiv daic liuz ninh nzorng gau janx-jieqv. Mv baac taux ninh dorn oc daic aqv, ziangh hoc aqv, qiemx zuqc liepc zeiv oc. Mv maaih haaix dauh maaih liepc zeiv horpc, kungx mv dauh janx-jieqv bun hnangv. Liuz ninh oc, ninh hnamv taux ninh gorngv, mv gunv zinh ndaangc ninh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh nyiemv tov Tin-Hungh bun ninh haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh dorn mv duqv daic. Liuz mv dauh janx-jieqv zorqv naaiv liepc zeiv daaih oc, liuz ninh yiem, ninh hnyouv ninh hiuv duqv, meih mv daaih gorngv meih bun hnamv mbuox taux yie hnangv, meih bun norm meih nyei maengc bun taux naaic. Ninh sieqv naaic gaax, maah, mbuo janx-jieqv oc, ninh mbuo janx-baeqc oc, liepc zeiv naaic bun taux ninh mbuo hnangv nor dapv duqv hnangv nor haih fih hnangv aac. Mbuo jieqv ninh mbuo baeqc naaic mv haih dapv horpc hnangv. Ninh maa gorngv, yiem gu'nyuoz naaic nor fih hnangv nyei, ga'nyiec jieqv ndopv jieqv hnangv, gu'nyuoz naaic hnyouv fih hnangv nyei, liepc zeiv fih hnangv nyei. Bun mbuo mangc taux yie nyei wuom-mueic piaa taux, se gorngv yie maaih dorn hnangv nor nor, maaih dorn daic nor, mv dauh mienh, ninh dorn aav lamh daic aqv, haaix nyungc baac ninh laengz siev nzengc. Zinh ndaangc ninh zungv ngaengc Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh gorngv, Ziouv aah, yie tov jienv gueic tov meih aqv, siev bun yie nyei dorn mv daic. Haaix nyungc baac meih oix zoux yie laengz ziangx siev nzengc nyungc-nyungc, se gorngv ninh duqv ninh dorn mv daic hnangv. Yiem mbuo nyei maengc mv baac fih hnangv oc, Tin-Hungh ninh siev jienv ninh dorn daaih daic weic mbuo. Mbuo hnangv nor siev haaix nyungc weic ninh? Naaiv jaaix haic nyungc zeiv oc, fongc horc nyei nyungc zeiv naaic yiem Yesu ganh nyei maengc. Yesu fongc horc ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh siev ninh nyei maengc oc, daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv, mv zeiz nyei za'eix, Die nyei za'eix. Ih jaax hnoi mbuo fongc horc naaic jienv nyei bun mbuo, yie oix bun mbuo mangc taux oc, fangx fongc horc nyei modern story fangx oc, gorngv taux fongc horc nyei jauv biux mengh taux naaiv. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh maa caux jienv dauh sieqv, gorngv taux mangc fangx nangh oc, mv lauh mbuo mienh mangc fangx nangh, maaih dauh maa maaih dauh sieqv nor. Ninh gorngv, yie ih hnoi yie oix longc ziangh hoc caux nyei sieqv nziaauc. Ninh dorh jienv ninh sieqv, ken jienv ninh sieqv mingh wuov fangx nangh, mingh mangc nangh nyei dorngx oc, mingh mangc fangx nangh. Bieqc wuov taux gaengh oc, ninh mbuo gorngv, Ov, mbu'ziex oc. Ninh mbuo gorngv, Ov, 10 ndorn, yietc dauh 5 ndorn. Liuz wuov zanc hnoi ninh maa zorqv 10 ndorn nyaanh daaih cunv bieqc wuov gingx oc. Liuz buatc Janx bun i kuaaiv ticket ninh daaih, liuz ninh zorqv daaih buatc ninh sieqv mangc jienv ninh maa, buatc ninh maa bun 10 ndorn nyaanh. Naaic doix zuqc Saturday wuov hnoi oc. Liuz ninh mbuo mangc liuz nangx, da'nyeic hnoi doix zuqc buoqc zaangc nyei hnoi, Sunday wuov hnoi, ninh maa gorngv, Ov, a'hnoi yie caux meih mingh mangc nangx, ih hnoi meih caux yie daaih buoqc zaangc. Ninh sieqv caux jienv ninh maa zueiz jienv mangc jienv ninh maa. Ziouc yiem wuov jiu-baang fongc horc ziangh hoc, ninh mbuo baaux jienv nzung nyei ziangh hoc, ninh mbuo bun nyei, bun wuov norm bienh jiex oc, bun bienh jiex, bun bun jiex. Buatc ninh maa mbienv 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 ninh jorngx oc, mbienv douh lauh daaih mbienv ninh jorngx, mbienv mbienv gorngv buatc maaih ndorn nyaanh, zorqv ninh ndorn nyaanh daaih lorngx jienv wuov bun jiex mingh. Ninh sieqv hnangv nor mangc jienv ninh maa zoux liuz, ninh sieqv hnangv nor gorngv, sieqv faix ninh mbuo mv hiuv duqv nyaiv, ninh gorngv, Maa, mbuo mingh mangc nangx corc gauh jaaix deix mingh ceng Tin-Hungh orqc. Mingh ceng Tin-Hungh naaic gauh zanc deix mbuo mingh mangc nangx niaa, mangc fangx nangh niaa. Ninh sieqv nuqv-nuqv nyei hnangv nor mangc taux. Yie gorngv nyei leiz naaic, mbuo zoux nyei sic naaic, mienh mangc jienv nyei. Mbuo fongc horc nyei jauv benx fangx, benx nziang, benx dorngx, mv daaih gorngv nziang hnangv, benx ndorqc nyei jauv, gorngv taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh zoux ziex nyungc jaaix gorx duqv nyei orqc. Mv baac mbuo longc weic Tin-Hungh mv dien hnangv, mbuo laaic duqv mbuo nyei fu'jueiv mv mangc jienv gorngv naaic Tin-Hungh mv jaaix bun mbuo. Jaaix duqv nyei. Naaic mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv nzunc baav mbuo mv zuqc longc waac naaic weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Mbuo zoux nyei sic mbuo hiuv duqv nyei. Yie gorngv taux naaiv mv zeiz gorngv taux haaix nyungc orqc. Nyei dorn mbuo faix nyei mv baac yie mbuo njaaux taux ninh mbuo oix zuqc fongc horc Tin-Hungh, ninh mbuo bun. Ninh mbuo zoux nyei sic orn taux nyei hnyouv bun yie zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en orqc. Yie mbuo dorh ninh mbuo mingh wuov Disneyland ih hnyangx. Ninh mbuo oix mingh wuov nziaauc nor liuz nor, ninh mbuo yietc dauh, ninh ong ninh gux mbuo yietc dauh bun 100 ninh mbuo daaih. Ninh mbuo hiuv duqv nyei orqc. Mv deix nyaanh ninh mbuo duqv daaih naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei. Yiem hnangv Ging-Sou nor, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo oix ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo aengx zorqv lengc jeiv fongc horc Tin-Hungh, yiem buangv hnyouv buangv eix fongc horc Tin-Hungh. Liuz wuov zanc hnoi naaic yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, mv deix nyaanh naaiv mbuo maaih mbuoqc naaiv hnangv. Ninh mbuo mingh maaiz ticket orqc, 63 ndorn. Yie mbuo gorngv mbuo mv maaih camv oc, mbuo maaiz liuz naaiv. Liuz ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh orqc, ninh mbuo buatc yietc nyungc toic, ninh dauh maaiz norm liuz hnangv. Liuz longc 10 ndorn nyaanh liuz hnangv. Da'nyeic hnoi doix zuqc Sunday orqc, yie mbuo mingh caux Janx buoqc zaangc. Ninh mbuo gorngv da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux, ninh mbuo dorh deix nyaanh mingh fongc horc. Yie nzuonx daaih yie gorngv mbuox yie maa mbuo, mbuo nyei fun bun nyaanh daaih zoqc nyei orqc, mv baac ninh mbuo dorh mingh fongc horc Tin-Hungh ndaangc, dongh ninh mbuo nyei qiemx zuqc nyei. Ninh zengc deix wuov deix wuov ninh mbuo se daaih longc. Mv baac ninh mbuo longc ninh mbuo funx jienv gorngv mv deix naaiv Tin-Hungh nyei, mv deix naaiv ninh mbuo nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo gux zuqc bun ninh mbuo daaih, ninh mbuo zieqv duqv nyei. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz ninh hnangv nor zoux orqc, liuz mv daan nor zoux hnangv benx fangx bun taux yie mbuo. Se gorngv fu'jueiv zuqc hiuv duqv hnangv nor, mbuo domh mienh gauh faatv oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Se gorngv maaih nzunc yie mv hnangv nor zoux nor, se gorngv maaih nzunc yie mv hnangv nor zoux, nyei dorn nyei sieqv mbuo buatc liuz nor, mbuo gorngv, Ov, die, meih hnangv nor zoux. Naaic meih gorngv orqc, mingh wuov zungv 63 ndorn zungv maaiz duqv bieqc nyei, mingh buoqc zaangc meih zungv mv hnangv nor bun hnangv nor. Naaic wuov zungv gauh jienv naaiv mi'aqv. Yie sienx gorngv ninh mbuo hnangv nor buatc taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv orqc, gorngv guon orqc, yiem mbuo jiu-baang. Yie oix tov Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang orqc, yiem Cross Point Mienh Baptist jiu-baang, Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv mbuo fongc horc naaic mv zeiz leiz. Mbuo fongc horc naaic mv zeiz aapv. Mbuo fongc horc naaic mv zeiz gorngv jiex eix mv mingh daaih fongc horc. Mv fongc horc naaic mv maaih. Mbuo zuqc jangx jienv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se Tin-Hungh nyei. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Maaih hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh liuz mbuo fongc horc. M'daaih hnangv yie zoux haaix nyungc weic taux nyei die nyei maa mbuo nor, naaic mv zeiz gorngv yie jiex eix mv mingh, mv zeiz gorngv mienh zuqc aapv zuqc yie, mv zeiz gorngv mienh heuc yie, weic zuqc yie zieqv duqv ninh mbuo en-zingh, weic zuqc yie hnamv ninh mbuo. Weic mbuo yietc nyungc jienv naaic mbuo fongc horc naaic, bun mbuo benx, mv daaih gorngv mbuo nyei zinh nyaanh hnangv, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh zoih, mv deix zungv naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv buangv eix nyei, wuov dauh gengh zien butv zoih. Mbuo mv zuqc oix nzuonx seix mienh gorngv dauh naaic butv-zoih mienh oc. Butv-zoih mienh mv baac nziaapv gorx, mbuo mv oix hnangv nor. Mbuo oix nzuonx seix gorngv dauh mienh ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ninh duqv caux Tin-Hungh yiem, njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Ninh maaih zien butv-zoih. Zien butv-zoih yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih ziex nyungc. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mingh taux hnangv douz buov zieqc daaih hnangv, jiex gorngv buov biauv cuotv daaih oc, zieqc nzengc lui-houx, biaux cuotv daaih hnangv, zengc daaih naaic taux tin-dorngh mingh hnangv, yietc nyungc mv maaih. Zueih sioux wuov oc, maaih deix corc hnangv nor. Fongc horc se hnangv zuangx nyim nor. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Oix mbuo jiu-baang bieqc hnyouv naaic, fongc horc se hnangv zuangx nyim nor. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, zuangx camv ziouc siou duqv camv. Hnangv mbuo zuangx ga'maeqc nor, mbuo maaih deix mienh zuangx ga'maeqc jangv gau, maaih deix mv zuangx. Da'hnangv yie mbuo yietc nyungc mv maaih oc. Yietc nyungc mv maaih, mv baac zorngv mbuo zuangx ga'maeqc nyim camv wuov deix mbuo siou duqv camv. Nyanc nzengc mbuo haaix dauh mingh maaic deix. Dongh mv zuangx yietc deix wuov deix mv duqv nyanc, oix zuqc maaiz. Mbuo zuangx naaic da'hnangv zuangx nyim, haaix nyungc baac da'hnangv zuangx nyim, zuangx camv siou duqv camv, zuangx zoqc siou duqv zoqc. Fongc horc naaic fih hnangv nyei oc. Ih zanc mbuo laaic duqv gorngv mbuo fongc horc naaiv mbuo zoux haaix nyungc. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo fongc horc bieqc naaiv naaic, mbuo gapv zunv dauh mbuo bieqc Janx nyei general fund. Mbuo nyei jiu-baang benx Janx nyei jiu-baang oc, mbuo fongc horc daaih mbuo mv siou haaix nyungc bun mbuo dorh mingh longc zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo fongc horc naaiv mbuo zuangx camv siou duqv camv. Yie gorngv nqa'haav laai norm waac-fangx bun mbuo muangx. Mbuo waac-fangx naaiv jienv nyei bun mbuo weic zuqc nzunc baav mbuo la'kuqv maiv baac mbuo jangx taux waac-fangx. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, m'zing maengh mienh yiem mbuo Esie deic-bung. M'zing maengh mienh liuz ninh mv haih zoux haaix nyungc gong, mienh dorh ninh mingh wuov jauv-caax zueiz jienv wuov tov nyaanh. Tov nyaanh tov hnangv hmeiv, mv baac mienh jiemc naaic maiv maaih nyaanh ninh mbuo bun hnangv hmeiv. Mienh maaic tor hmeiv jiex jauv oc, ninh mbuo nyau daaih hmeiv an ninh bun. Maaih hnoi nor, mv dauh m'zing maengh mienh zueiz jienv wuov jauv-caax oc, ninh zueiz jienv wuov, ninh yiem go ninh haiz mienh lomz lomz nyei daaih, haiz maaz cie ziex nyungc cie daaih, ninh hiuv duqv gorngv naaic hungh daaih aqv. Weic zuqc mienh jiex jauv naaic, pou-tong nyei mienh, zoux ndeic mienh jiex jauv naaic, haaix dauh jiex jauv siev mv duqv bun ninh hmeiv camv, nyau yietc nyau daaih bun ninh, bun ninh nyei bun hnangv. Mv baac ninh yiem hnyouv hnamv ninh gorngv, mv nzunc nor daix hungh, hungh daaih nor daaih bun mbuoqc hmeiv yie mv bei. Ziouc jaa haiz taux fatv taux fatv taux fatv jienv, ziouc haiz cie, maaz cie, ziex nyungc cie dingh jienv ninh nyei nza'hmien. Liuz wuov zanc hnoi ninh haiz maaih mienh yangh jienv jauv taux ninh nza'hmien daaih oc. Ninh sienx gorngv naaic hungh aqv, mv dauh naaiv hungh aqv. Ninh ziouc gueic njiec hungh nyei nza'hmien daaih, gueic njiec hungh nza'hmien daaih, tov hungh bun deix, bun mbuoqc hmeiv ninh. Ninh hnangv nor gorngv mv baac hungh ganh nyungc nyei, hungh gorngv mbuox ninh, bun meih nyei hmeiv yie, bun meih maaih nyei hmeiv yie. Hungh hnangv nor gorngv, yiem ninh hnyouv ninh gengh haiz qiex jiez gorngv, yie m'zing maengh mienh tov mbuoqc hmeiv, haaix dauh jiex jauv bun yietc nyau hmeiv yie hnangv. Meih zoux hungh maaih nyungc-nyungc tov mbuoqc hmeiv bun yie, corc aengx gorngv bun yie maaih nyei hmeiv. Haiz hnyouv qiex jiez gorngv zungv haiz nziaamv buih cuotv liuz daaih hnangv, haiz tuiv dauh hungh nyei. Hnangv mv baac m'zing mangc mv buatc mv haih tuiv. Liuz zuqc hnoi ninh mv haih fu zoux, ninh hungh zaeng jienv buoz oc, liuz ninh haiz zuqc ninh nyei bunh, ninh porqv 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 ninh bunh, porqv gorngv maaih nduqc norm hnangv hmei ndortv zuqc ninh hungh diex nyei buoz. Liuz hungh diex gorngv mbuox ninh, meih maaih mbuo naaiv hnangv. Mv baac hungh diex se m'zing longx nyei oc, hungh diex mangc duqv buatc nyei, m'zing maengh mienh mangc mv buatc. Ninh nyei buoz ninh nanv jienv gu'nyuoz bunh, liuz maaih hnangv hmei camv nyei gu'nyuoz buoz, mv baac maaih norm nyei ga'ndiev hnangv ninh porqv daaih an jienv hungh diex buoz. Mv baac hungh diex buatc ninh maaih hmei gu'nyuoz buoz nyei, mv baac ninh laaic duqv gorngv hungh diex mv buatc, weic zuqc ninh ganh ninh m'zing maengh ninh mv buatc. Ninh aengx longc qaqv porqv porqv gorngv ninh porqv cuotv ninh bungx norm ndortv daaih liuz porqv daaih an jienv hungh diex buoz. Ninh gorngv maaih mbuo naaiv hnangv. Liuz qiex jiez gorngv tov hungh diex mienh m'zing maengh tov duqv deix hmei daaih aengx gorngv daaih tengx yie tov nyei hmei. Liuz zuqc hnoi ninh nanv jienv ninh bungx njiec daaih. Liuz hungh diex oc, haaix jangx hungh diex zorqv deix norm hnangv hmei bun nzuonx ninh mi'aqv. Ninh qiex jiez gorngv tov mbuoqc hmei corc mv bun, corc bun meih hnangv hmei nzuonx hnangv. Hungh diex cie njunh njunh nyei geh jienv ninh maaz cie ziex nyungc cie mingh mi'aqv. Liuz dauh mienh aeqv, zorqv ninh hmeiv daaih dapv ninh mbuoqc. Liuz ninh huo taux ninh bunh haaix maaih i norm, haaix jangx hmeiv nor, mv baac haaix jangx mv zeiz hmeiv nor niaa. Ninh zorqv daaih nanv nanv haaix jangx mv zeiz hmeiv, ngaatc oc. Ngaatc ninh hiuv duqv naaic mv zeiz. Ngaatc ninh haiz mau nyei. Ninh hiuv duqv nor, naaic jiem. Hungh diex zorqv i norm jiem hmeiv daaih an jienv ninh nzormc. Liuz zuqc hnoi ninh qiex jiez gorx ninh ganh fungc, feix duqv yie jangx deix nanv jienv deix hmeiv naaiv bungx buangv nzengc, doz yietc bunh norm deix hmeiv bun hungh diex naaiv, zuqc duqv yietc bunh jiem aqv. Mv baac weic zuqc ninh hiuv duqv hungh maaih nyungc-nyungc nzengc, hungh mv qiemx zuqc nyungc-nyungc ninh nyei. Mv baac hungh gorngv bun meih nyei hmeiv yie maah, weic zuqc hungh oix bun jiem ninh, mv baac ninh mv hiuv duqv. Ninh nanv jienv gaatc jienv oc, bingx jienv laaic duqv ninh m'zing maengh ninh mangc mv buatc, hungh mangc mv buatc, porv i norm hmeiv daaih an jienv, duqv i norm jiem hmeiv hnangv. Mbuo nyei maengc mv baac maaih ziex dauh hnangv nor. Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc yie zeix daaih, ndau yie zeix daaih, nyungc-nyungc yiem lungh yiem ndau haaix nyungc-nyungc yie zeix daaih. Mbuo oix nyei yiem ndau wetv daaih, zeiv ndiangx yie zoux daaih, bun nzuonx dongh yie nyei maah. Yie oix bun mbuo gorngv yie, mbuo bungx hnyouv yie, yie oix bun mbuo bangc yie, mv baac mbuo maiv doic bangc ninh. Meih mbuo dongh haaix nyungc mienh? Tin-Hungh ninh gorngv, mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh oix winh wuov nyungc bun mbuo. Mbuo hnamv gaax, yie bungx hnyouv Tin-Hungh fai? Gorngv mingh gorngv daaih naaic, fongc horc jauv naaic benx bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv. Yie bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Yie longc naaiv nyungc hau bun Tin-Hungh nyei fai? Fai yie njapv gorx nanv jienv porqv hangh hmeiv zungv cuotv nyei bunh? Mv baac yie maaih hangh hmeiv yiem naaiv bunh hnangv, mv maaih jiem hmeiv yiem naaiv. Mbuo nyei maengc nor, yie oix bun mbuo jiu-baang haih hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu Giduc siev ninh nyei maengc weic mbuo. Yie oix bun mbuo haih fongc horc ninh weic zuqc mbuo ginv mbuo zieqv duqv en zingh, weic zuqc mbuo a'hneiv mbuo hnamv ninh. Mbuo mv zeiz gorngv zuqc mienh aapv, mv zeiz gorngv mbuo fongc horc benx leiz hnangv. Mv bun nor Tin-Hungh a'hneiv mbuo mv zeiz. Tin-Hungh ninh a'hneiv mbuo, ninh njoux mbuo, ndaangc mbuo bun ninh. Mv baac mbuo bun ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh. Mv gunv nyei fu'jueiv haih zoux haaix nyungc bun yie baac, maaih haaix nyungc haih winh nzuonx bun yie baac, yie daaih hnamv ninh nyei, weic zuqc hnamv ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei fu'jueiv. Mv baac se gorngv ninh mbuo haih winh en zingh nzuonx, haih zoux longx nyei sic bun yie, yie gauh a'hneiv jiex. Mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Waac gorngv nzengc, yie mbuo maaih nyei yietc zungv naaic, mv maaih haaix nyungc haih winh duqv nzuonx, haih winh duqv gaux meih nyei en zingh. Mv baac Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih nyei, dongh yie mbuo zoux nyei fangx, dongh yie mbuo fongc horc nyei, se biux mengh yietc nyungc fangx, benx yietc nyungc ndorqc, benx yietc nyungc nziang, gorngv taux gorngv yie mbuo hnamv meih, gorngv yie mbuo bungx hnyouv meih, yie mbuo sienx kaux meih nyei waac, yie bungx hnyouv meih, meih goux yie mbuo, meih zeix yie mbuo daaih, meih haih goux duqv yie mbuo jienv, goux duqv yie mbuo nyei, Zaangc Diex. Ging-Sou ninh gorngv, norqc ndaix ndaamv-lungh zungv mv nzauh taux njang hnoi sic. Yie mbuo gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Ziouv, meih goux jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih nyei en zingh nzie jienv yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih gaux maaih camv dongh longc mv hingh nyei ziex nyungc. Mv baac yie mbuo zieqv mv duqv Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, bun yie mbuo nyei maengc haih mauv yiem Ziouv, haih buangv hnyouv yiem Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo bun Ziouv weic zuqc yie mbuo zieqv duqv meih se dongh haaix dauh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv zaah yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih nqoi nqoi hnyouv daaih, bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv, Ziouv, meih nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei se meih. Liemh yie mbuo nyei maengc zungv meih nyei, weic zuqc meih bun daaih. Bun yie mbuo haih longc yie mbuo nyei maengc weic meih, haih longc yie mbuo nyei ziangh hoc weic meih, haih longc yie mbuo nyei zingh ginx, haih longc yie mbuo nyei zinh nyaanh weic meih. Bun yie mbuo haih ziangh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc weic meih oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, mbuo bueix zungv mingh zunc kuv fienx, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv. Mbuo souv jiez sin daaih baaux nqa'haav laai nzunc oc. Aengx baaux nzunc diuh nzung yie hiuv duqv gorngv oc, yie gorngv nyei eix leiz hnoi se gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo fongc horc Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh. Mv zeiz aapv, mv zeiz gorngv mv jiex eix, mv zeiz gorngv mienh hoic fai gorngv ei leiz, mv baac weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Liuz mbuo zuangx mbuo siou nyei, mbuo zuangx nyei nyim, maaih norm ziangh hoc mbuo duqv siou oc. Mbuo caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo mv haih dorh yietc nyungc mingh, mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh. Liuz naaiv zien zien nyei oc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh zoih naaic, mbuo haih bun Tin-Hungh zoux nyei. Mbuo cuotv qaqv cuotv qiex daaih baaux diuh nzung ceng Tin-Hungh oc. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv mbeix, zuonx mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv ziangh maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh yie daaih jiez sin gapv jaax dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx bun mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv ziangh maengc. Yie dorh qangx daaih wuov ndaangc ih jienv gorn ndaangc ninh faaux. Yie gorngv dien weic zingh ginx fei daaih gorngv orn mbuo nyei jiu-baang nyei hnyouv. Dorh jangx mbuo haiz nyei, yie zungv haih baaux oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Dingh hnangv nor, beiv nzunc baav mbuo nyei waac gorngv cuotv, mv baac mbuo nyei wuom-mueic mbuo nyei wuom-mueic haih liouc cuotv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih Tin-Hungh, mbuo nyei maengc mbuo zungv mv maaih jiex tauv. Se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih maaih buonc zoux ninh nyei gong. Yie laengz zingh weic ih hnoi mbuo duqv haiz cing nyei yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix nyungc mbuo fongc horc? Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc yiem ninh nyei jiu-baang haih zoux gong, liuz mbuo haih a'hneiv nyei bun, weic zuqc yie mbuo mv zeiz aapv, za'gengh longx haic. Mbuo haih ziux jienv, mbuo haih aapv jienv, weic zuqc mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei nyungc zeiv bun mv daan mbuo yiem naaiv sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang naaiv hnangv, mv baac haih bun nzengc dauh dauh mienh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo a'hneiv nyei bun, njien-youh nyei bun, Tin-Hungh yaac bun mbuo nzuonx za'gengh gauh camv jiex dongh mbuo haih bun nyei. Hnamv taux naaic se daaih hnyouv mun weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo hnangv.